tiɛɛli kiɛ muɔtɔri. Kiɛ ba ja̱cni bikɛ ja̱l thi̱n. Mi cɛ ku pa̱k ɛn caar Gambɛla daan. Ɛ cɛ ku pa̱k ɛn ɣöö lo̱k yɛn ɣöö nɛnɛ bi gaat. Bikɛ muɔtɔri kiɛn gɛr thi̱n kä bi gaat bikɛ ba ja̱cni kiɛn bi kɛn ɛ gɛr. Tin kulɛ lät kɛ kɛ tin ku kɛn gaatkiɛn la rɔm kɛ kɛ tin ku kɛn ciɛ manikiɛn la rɔm kɛ kɛ because riwdiɛn diaal kɛn gaat tin gɛr kɛ ba ja̱cni kä Gambɛl kiɛ muɔtɔri. Thilɛ kɛ support mi ji̱ kɛn kɛ kä Western world. Thilɛ kɛ ciɛ manikiɛn ti te kä Western world ti kukɛ lɛ jɛ kä yɔw. Cikɛ tëkdiɛn thep ɛn ɣöö bikɛ lat ɛmɔ lat bi raan family dɛ bi raan rɔm, bi raan man bi raan rɔm, bi raan gua̱n bi raan rɔm. Kä jɛ nɔn ci riɛk kulɛ wi̱i̱ a ja̱a̱ wun ɛnɛ kä yɛ ci yɛrɛ kulɛ wä lath ci yɛrɛ lath. Nhiamdiɛn. Ɛ lo̱c ci yɛn kulɛ wi̱i̱ a problem. Ɛ ba ja̱cni tin ca tɛth raan kiɛ muɔtɔri tin ci raan kɛ tɛth kɛ pɛr raan min ci Kuoth ɛ ka̱m raan. Ɛ yɛn ba kɛ gɛr nikä. Bikɛ wä wi̱c duël nhial. Wala bikɛ jal kɛ Kuoth jiɛn. Kɛ ɣöö mi cɛ ku pa̱k ɛn caar ɛn kualɛ ŋa̱c kä ŋäc ji̱ jɛ ɛn ɣöö caar mɔ nɛnɛ jäl ba ja̱cni kɛ jɛ. Kä jäl muɔtɔri kɛ jɛ, kä jäl thurbiɛli kɛ jɛ, kä jäl truck kɛ jɛ. Mi cɛ ku pa̱k ba kɛ naŋ nikä. Duec yɛn nikɛ ala thɔɔl. Kɛn gaat ti nyin tuani. Ti la raan a burɛ caŋ mi bɛc bɛc. Kɛ go̱r yuni ti kuɔr. Raan a burɛ caŋ mi bɛc bɛc. Kɛ go̱r yuni ti 1500 birr. Raan a burɛ caŋ mi bɛc bɛc. Kɛ go̱r yuni ti 2000 birr. Kä yɔp yɛn kulɛ wä nyuɔ̱n ni buɔ̱mdun a lo̱ ku yɛn la kɔm nikɛ ala bɛl. Ku yɛn lɛ duec nikɛ ala ɣɔk. Kumɛ. Kumɛ la gaŋ ni na mi ku yɛn lo̱ wä ti yɛn thi̱n. Kumɛ la gaŋ ni na. Kumɛ la ti̱i̱dɛ ni riɛk wec. Kumɛ la gaŋ ni civilian ni tin cuc tin mac kɛ cuŋkiɛn. Thilɛ kumɛ mi ku la duec ni gaat tin ku rɔɔdiɛn lɛ luäŋ. Ɛn ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn lät kä bi kɛn ku la duec ni kɛ go̱o̱r kɛn yio̱w. Ɛ yio̱w ti thi̱n dee bä raar kä ba judge a ba ka̱m yɛ. Kä tax bi yɛn min rol wi̱i̱ car. Puɔ̱ny tax ɛn kualɛ ka̱m kumɛ. Bi yɛn min rol wi̱i̱ car, yɛn police ni Gambɛl. Kɛ gaat ti nyin tuani. Ti rɔm raan rɔ bec kɛ jɛn ciaŋ Gambɛl cɛ wä nɛn. Lɛl jɛ lɛ wä dua̱ny nikɛ moc yɛn kɛ juath ti ci raan rɔ dee luäŋ ni wä nɛnɛ bɛ wä duel wal kɛ kɛ run kä ci raan ɛ cäŋ ti raan kɛ yio̱w bä. Ɛn lɔc raan mi ca yɔt ɛ ca yɔt cikɛ min ku yɛn kɛ kɔm ala rɛc. I̱ kɛ ɣöö ti yɛn kɛ buɔ̱m i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ti yɛn kɛ guɔ̱r. Ala buɔ̱mdun. Buɔ̱mdun ɛn ɣöö nɛnɛ bi yɛn nyiëëŋ ti nyin tuani ti kɔn ti luäŋ ni rɔɔdiɛn kɛ tëkdiɛn tin kukɛ la thaak ni ɣöö bikɛ ciaŋ kiɛ tëk. Tëk ɛ bɛc bɛc ɛmɛ i̱ bi kɛn ɛ lɛr ɛmääth amäni bɛ cop gua̱a̱dɛ. Bi yɛn buɔ̱mdun bi yɛn kulɛ wä luɔ̱ckä. Kä ŋuɔ̱t tin yieen yɛ kiɛ ŋuɔ̱t tin cieŋ kɛ yɛ kä Gambɛl kiɛ kä kumä. Ɛ kɛn ŋuɔ̱t ti ciɛ kɛn ɛ tɔ̱ni. Ɛn ɣöö dee yɛn wä kɔm ni kɛ la gaat nyin tuani. Kɔm yɛn kɛ ɛ la thɔɔl. Kɔm yɛn kɛ la bɛl. Kä mi ti yɛn kɛ buɔ̱m kiɛ ti yɛn kɛ lua̱ŋ. Kä wec mëë ca thil ɛmɔ. Mëë ca la̱th tet ɛ cueeri ni kɛ tam thäŋ kui̱ jiɔak ɛmɛni mi ciɛ tämɛ ala wec Gambɛl ŋotdɛ tet kä cueeri. Mi ti yɛn kɛ buɔ̱m. Ɛ ti yɛn kɛ buɔ̱m. Kɛ nɛy tɔ̱ni kɛ nɛy ti leny ni tëkdiɛn rɛy liɛth. Mi ti yɛn kɛ buɔ̱m as yɛn police ni Gambɛl kiɛ police ni Gambɛl ti yɛn kɛ buɔ̱m. Kä wec mëë ca thil ɛmɔ ni kɛ tam thäŋ kui̱ mëë ca thil ɛmɔ tet kä cueeri. Mɛ tämɛ ŋotdɛ tet kä cueeri ɛn Gambɛl nɛy tin kääpɛ kä cueeri. Ala yɛn ji̱ kumɛ jäl yɛn kɛ paper ni ti sign ni yɛn thi̱n, but kui̱ yɛn ram min ku country ku a own kui̱ yɛn ɛ. Jäl yɛn kɛ paper ni kun. Go̱r yɛn ni position ni kun, but ɛn buɔ̱m wec a ŋa̱t a ŋa̱t a buɔ̱m wec tëë kä ŋa̱t kiɛ tëë tet kä ŋa̱t tëë tet kä cueeri Gambɛl. Ala yɛn jɔɔni yɛn ala sura, jɔɔni yɛn ala picture. Wec a dak. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëë ca la̱th tet kä cueeri Gambɛl ni kɛ tam thäŋ kui̱. Ɛmɛni mi cɛ tɛth thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr kä Gambɛl. Ɛ la puɔ̱ny tëë kä Gambɛl kiɛ puɔ̱ny bumä Gambɛl tëë tet kä cueeri. Gambɛl tëë tet kä cueeri. Mi tëëkɛ mi dee yɛn a luäŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tëë mi dee yɛn a luäŋ ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛn wä kɔm ni nɛy. Ti rɔm ni gaatkiɛn. Ti gui̱ny ni manikiɛn. Päl yɛn mi di̱i̱t ɛmɛ mɛ ca wi̱c ca thil mi tet kä cuäär mɔ ni kɛ tam thäŋ kui̱ mɛn mi ciɛ tämɛ. Kän yɛn ni luɔc tet kädun ala Gambɛl cɛ tet kädun. Gambɛl yiɛn cuäär, Gambɛl käp cuäär. Ɛ jɛn ri̱wdun diaal la wi̱i̱ a tɔ̱ɔ̱cɛ nikä la wi̱i̱ a tɔ̱ɔ̱cɛ kä hotel kɛ ɣöö thilɛ raan ŋɔ̱th. Kɛ wi̱c in kulɛ käp, wi̱c in ku document kɛ lɛ guic, wi̱c in kulɛ yiɛn, wi̱c in mɛn kualɛ cuŋ thi̱n. Thilɛ raan ŋa̱th kä jɛ. Because yɛn thilɛ mi tet kä cuäri. Buɔ̱m la buɔ̱m Gambɛl tɛ tet kä cuäri. Mi ti yɛn kɛ luaŋ yɛn nɛy tin cuali police ni Gambɛl. Ɛŋu ci yɛn wä nööŋ ni wi̱c jɔkɔ tet kä cuäri? Kɛ ɣöö ca käp ɛ cuäär ɛ ca gäk. Thilɛ kuɛl mi dee raan coth kɛ jɛ. Ɛŋu duäc yɛn kɛ mɔ kɛn innocent ni? Rɔm raan ni gatdɛ, rɔm raan ni ciekdɛ, rɔm raan ni man, rɔm raan ni gua̱n. Tëëkɛ lät ti yɛn kɛ ka̱mɛ. Te dee kɛn gɛr ba ja̱c ni kɛnɛ muɔtɔr dee kɛn kɛ kulɛ pal. Kiɛ tëëkɛ lät ti yɛn kɛ ka̱mɛ cu kɛn kulɛ ba̱ny ni kɛ piny bi kɛn ɛmɛ nhɔk ni ɣöö bikɛ gɛr kɛ muɔtɔr. Kɛnɛ ba ja̱c ni. La riet ɛmɛ wek kɛ yɛn police ni Gambɛl ti la gaat ɛ kɔm ce̱tkɛ rɛc. Ɛ cäŋ bä wä Gambɛl run bä wä live kä bä nyɔk ni lat ruac mi cɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Ci ciaŋ mi gɔaa. Cuarɛ kɛ näk. Ala ba ja̱c ni cikɛn bä jal kɛ wi̱c jiɛn. Muɔtɔr cikɛ bä jal kɛ wi̱c jiɛn. Bikɛ jal kɛ car ɛn kual lat ɛn ɣöö bikɛ jal thi̱n. Mi ti yɛn kɛ luaŋ di̱i̱t ala kumɛ a loc tet kädun. Mi ti yɛn kɛ buɔ̱m di̱i̱t yɛn police ni. Kumɛdun ca naŋ cuäär. Tëë tet kä cuäär. Wec luɔcɛ jɔk a luny tet kädun. Kä mi go̱r yɛn ni tax. Tax ca ja go̱r kɛ nɔnɔ. Puɔ̱ny ni nath. Mi yɛn a kacä jɛ bäkɛ post. Ta̱kɛ video ni ti cä na record kɛ kɛ. Cuanɛ wä kap cuɔ̱ŋ. I̱ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ yio̱w i̱ ci nɛy bi rɛt kɛ car ɛmɛ. I̱ bi nɛ wä kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. How? Kä jɛn car ɛn ku ba ja̱c lɛ jal kɛ jɛ. Ɛ jɛn car ku thurbiɛl lɛ jal. Ɛ jɛn car yɔ mɔ wiaa kumɛ, mɔ wiaa raan kumɛ. Mi ŋa̱c kɛ thurbiɛl ɛ ba gueny. But yɔ mɔ wiaa kɛn innocent ni ti tini tin cuc ti rɔm ni gaatkiɛn, ti rɔm ni manikiɛn, ti rɔm ni guanikiɛn. Bakɛ yal gekä bakɛ thiec kɛ yio̱w. Kumɛ la rɔm ni na. Ɛ yɛ lueek ɛmɛ tɔɔt ɛmɛ. Thilɛ kumɛ mi la rɔm kɛ. Kumɛ la rɔm ni na, la rɔm ni ni ti cuc. Even Australian government. Ti ni jɛn tëkdɛ kɛɛliw. Cɛ lath kä nɛy diaal tin cuc. Ram mi thil waŋ. Ram mi cɔr. Ram mi duäny. Ram mi thil waŋ, ram mi ci dɔŋ. Kumɛ a rɔm ni kɛ. Kumɛ ca bi kulɛ rɔm ni jɛ. Yɛn kumɛ Gambɛl rɔm kɛ ni yɛ. Ɛŋu rɔm kɛ yɛ mɔ? Yɛn police ni Gambɛl, police ni Gambɛl, ɛŋu rɔm kɛ yɛ mɔ? I̱ yɔ mi ca ram mi di̱i̱t mi ca nɛn, i̱ yɔ ca nɛn ram mi tekɛ guɔ̱r kiɛ ram mi ŋa̱c kɛ thurbilɛ kiɛ ram kɛl official ba gueny guɔ. I̱ yɔ mi ci innocent mɛ mi ben min gär kɛ ba jac, min gär kɛ muɔtɔr ba yɛl thɔŋ mɛ ba duec bi lɔcdɛ thuɔ̱k kä ba jiök ŋuɔ̱n gör kɛ yio̱w. Ala tax bi yɛn wä go̱r jɔɔk wi̱c. Bi yɛn wä go̱r wi̱c car kɛ street ni. Puɔ̱ny tax bi yɛn wä go̱r wi̱c car. Aŋu näk yɛn kɛ mɔ innocent ti rɔm ni gaatkiɛn. Yɛn ti yɛn kɛ different, yɛn police ni Gambɛl ti yɛn kɛ different kɛ cuäär. Thilɛ yɛ different kɛ cuäär. Jiök ɛnɛ ci nɛ bä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ci. Unless bi nɛ yio̱w kɔn yuɔr piny. Ɣän yuɔr yio̱w piny kä Gambɛl ɛmɛna. Mini bɛ cɛ jiök, okay, kä ba ja̱ny ni tini. Kɛnɛ thurbiɛli ŋu ta̱thä kɛ mɔ mi ci kɛn bi ja̱l kɛ rɛy car. Mini mɛn ci kɛn guic lo ruac jɛ jiɛk kɛ, because ci kɛn duŋ thiec kɛn duɔ̱ɔ̱r ɔ jiök kɛn nɛnɛ inyɔɔ ah moc nɛy kɛ nyin cɛyä. So dee kä kamä. But jiök kɛn nɛnɛ ci nɛy bi ret kɛ jɛn gua̱a̱mɛ kä nhɔk kɛ tha̱a̱ŋ nath. Tin officially ti tekɛ big position ni tin dual kɛn kɛ nhök kɛn kɛ wä. But innocent ni ti tini tin cuc tin thil ŋu. Ca kɛ nhök wä. Ci gaat cuc gɔl kɛn rɔ, gɔl kɛn rɔ, gɔl kɛn rɔ rɛy wec. Kɛ duŋdun yɛn police ni Gambɛl. Ci gaat cuc. Ma yɛn di ruam kɛ ni yɛ di canɛ thuɔk lat. Kumɛ ruam kɛ ni jɛ. Kumɛ ruam kɛ ni yɛ. Ruam kɛ ni yɛ. Kä kumɛ ca rɔm. Kumɛ la rɔm ni nɛy ti cuc. Kumɛ la guic ni riɛk wi̱c. Yɛn ɛ kuay cɔl ɣöö nɛnɛ bi yɛn yio̱w bi yɛn kɛ wi̱i̱ a thiec kä kɔn nɔri. Cäŋ jäl raan kɛ ja̱l ɛn ɣöö wëë guil man do̱l wal ba päth kɛ muɔtɔr ba jiök i̱ ci na jäl ɛ gua̱a̱mɛ nɛnɛ. Yɛn go̱o̱r yɛn i̱ criminal i̱ wala go̱o̱r yɛn i̱ nɛy tin luäk rɔ kiɛ nɛy ti lät kɛ da̱a̱k kɛ jɛ. Kɛ mi go̱o̱r yɛn i̱ criminal i̱ ci yɛn go̱o̱r i̱ criminal i̱. Cäŋ raan wun jɛn. Ci ciekdɛ ŋak thɔŋ mi wala näŋ mɛcɛ i̱ yorɛ jɛ duel wal ba jiök i̱ ci bi ja̱l kɛ car. Kä car kualɛ la nu. Kä muɔcɛ kɛ car nhial. Muɔcɛ kɛ car mi bi ja̱l kɛ nhial kɛn mɔtɔri kɛn ba ja̱c ni kiɛn mi ci yɛn car piny ci yɛn a lo̱k. Kɛ ɣöö ci yɛn a gel i̱ kɛ ɣöö go̱o̱r yɛn ti cam yɛn kɛ thi̱n. Mɛn guɛcä mɛn diaal cuɔ̱ɔ̱ŋ kä yɛ. Ɛn ɣöö mi tëëkɛ mɔtɔr mi ka̱n rɔ just. Yɛn bä thilɛ yɛ system. Thilɛ system. Mɛn dee duɔ̱ɔ̱r kulɛ ciɛk kɛ jɛ mɔtɔr mɛ ca rɔ just wala ka̱n rɔ just. Mɔtɔr mɛ kual kɛ ni yɛ wala ca kual jɛ. Liɛm ni kɛn. Kumɛ thaat ti puɔ̱nydɛ pa̱ny cɛ rɔɔdɛ nyuun. Kɛn i̱ lo̱w ni ku kɛn i̱ kä gɔ̱a̱r piny kiɛ ŋuɔ̱t tin bi cieŋ kɛ na guic. Kä dee na min duec. Unless mi tëëkɛ ba judge mi ci involve kä car accident. That's your job, guys. Ɛ jɛn job in guic yɛn ɛn ɛmɔ dee yɛn ɛ la̱t. Mi tëëkɛ ba judge ni da̱a̱r rɛw ti ci rum. Ɛn gua̱a̱m mɔnɛ mɔ la̱t duundɛ yɛn ɛ take over. That's your job. Mi tëëkɛ motor mi ka̱n mi ci da̱k kä gɛr jɛ rɛy car. Yes, that's your job. Ɛn ɣöö bi yɛn gua̱n motor mɔ jiɔk motor naŋ ni gua̱a̱ la̱t. Mi wa la̱t bɛ luny kä car. Kä mi tëëkɛ ba judge mi ci involve kä accident. Kä ja̱l jɛ a ka̱n a la̱t. Bi jiɔk ni ɣöö ba judge mɛ ca bi ja̱l. Ku ɣöö jɛn a ba kɔn naŋ gua̱a̱ la̱t. Ba buɔt dee ba wä riɛl kä. Bɛ kulɛ luny kä car. Ɛ kɛn lɛtkun. Then ɣöö bi yɛn jiɔk ni a ci na, ci raan gɛ, unless ba yio̱w kɔn yɔr piny. Bi yɛn a kulɛ jiɔk kua wä. Kä yɛn ka̱ny ni ka̱a̱c lo ɛ ba raan naŋ gɛ kɛ ba gup. And then bɛ lɛt ilo bɛ rɔ pɛtɛn ilo thil yio̱w ti cɛ jek. Please. Kuäär police ni Gambɛl kiɛ kuäär police ni Gambɛl. Ji̱n kuäär yɛn ɛn käbɛ min kulɛ ti wi̱i̱diɛn. Ala tin käbi. Tul kɛn duel. Thilɛ kɛ different kɛ cuäär Gambɛl. Cäŋ wa kä Ethiopia bä bɛ live kä jɛ. I don't care. Thilɛ mi dualɛ kɛ jɛ nyɔn nyɔn. Thilɛ mi dualɛ kɛ jɛ. But ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö ɛn wec cɛ te tet kädun. Wec cɛ te tet kädun. Wec te tet kä cuääri ni kɛ tam tha̱a̱ŋ kuey. Amäni mi ciɛ tämɛ ŋotdɛ tet kä cuääri. Wec kä bi cuäär. Ɛ mi ti yɛn kɛ luaŋ luaŋ kiɛ ti yɛn kɛ buɔ̱m. Luɔc jɛ wi̱dun kä cuäär. But ma ŋa̱c jɛn ɣöö nɛnɛ ci yɛn cuäär ci yɛn kɛ bi luäŋ ɛn ɣöö bi yɛn kɛ stop kɛ ɣöö ti yɛn rɛydiɛn kuäl yɛn kɛ kɛ kɛɛl. Tëëkɛ nɛy ti te kɛ uniform ni ti kuäl kɛ cuäär ti thil uniform ni ci yɛ rɔɔdun mix kɛ. Ala kumɛdun cɛ rɔ riɔk. Kɛ kum mi dee kulɛ rɔm ni police ni ala gaat. Ruam kɛn kɛ kɛ yio̱w tin kualɛ go̱o̱rɛ bɛc tin kualɛ latdɛ bɛc. Dhen ɣöö dee yɛl guic ni tëkda, dhen ɣöö dee yɛl nɛn mɛ näŋ nɛy. Ɛ lo̱o̱ guic kɛn ni tëk ɛn bi tëk kɛ yɛ yɛn police ni Gambɛl. Ɛn ɣöö ba yɛ moc yio̱wdi, ba yɛ kɔkdi, kook kɛ yɛ, ŋu kook kɛ yɛ tëk kɛ kum la kuakɛ. That's a corruption. Thilɛ kum mi kuakɛ. Thilɛ kumɛ mi kuakɛ. A corruption mɛn te yɛn thi̱n. Yɛn diaal. Kɛ ɣöö police ya kä bi yɔm mi ci yɛn ɛ lat, mi ci yɛn ɛ lat. Bɛ i̱ yɛl gekä, bi thok, bi tetdɛ wä moc te tɔt, bɛ jiɔk ni ji̱ yɛla. Kä duer ɛn kulɛ käp raan ja̱a̱nikä. Thilɛ duer. Thilɛ duer. Thilɛ duer mi käp yɛn a kä jɛ. Ala yɛn a cikɛ yɛn gaat kä nɛy. Ci nɛy yɛ bi rɔm. Cikɛ yɛn gaat, yɛn police ni Gambɛl. Cikɛ yɛn gaat, ci nɛy yɛ bi rɔm. Ca yɛ bi rɔm a nɛy ti thil ŋu. Nɛy tin can, tin cuc. Ala lat a ti thin ɔ, lɛ ni ala lat du. Wala ca yɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö nɛnɛ bi yɛn tax, bi yɛn ɛmɛ naŋ kä street. Tax la ka̱m kɛ kumɛ ca yɛ tha̱a̱ny kɛ jɛn ɣöö nɛnɛ bi yɛn ɛmɛ naŋ kä street. Kɔm yɛn kɛ. Duee yɛn kɛ. Kumɛ na, ana nɔŋ rɔɔdiɛn jɛ kööbɛ na luäk. Kumɛ la luäk ɛn na. Kumɛ la ti̱i̱dɛ ni riɛk wec. Kumɛ la gaŋɛ ni riɛk dee ben kä nɛɛkɛ. Kumɛ la guicɛ ni min dee nɛɛkɛ, min dee nɛɛkɛ yar. Thilɛ kumɛ mi kua la ruam kɛ ni jɛ la gat kɛnɛ mi tuɔɔk. Kumɛ la ruam ni nɛy ti cuc. Kumɛ la guicɛ ni tëk nɛɛni tin cuc. Mi ci yɛn a go̱r in wä nɛnɛ kɛn ba jac ni kɛn ɛ mɔtɔr gaat nyin tuandɛ kɔn bikɛ business ni kɛn lɛl. A kɛ jäl kɛ nhial la dee car nhial. Kä mɛn ŋa̱cä bä ci yɛn thɔɔl i̱ puɔ̱ny car piny car rial kä gua̱a̱. Ka̱n ŋa̱cä bi yɛn car nhial bi yɛn a luäŋ. Kä mi ci jɛn a kɛ jäl kɛ wi̱c duëli. Cikɛ cuc ɛn gaat ti kɔn gaat ti rɔm rɔ kɛ ko̱o̱n ɛn ɛ bi raan gɛɛr. Kɛ ba jac kiɛ bi raan gɛɛr kɛ mɔtɔr kɛ wä bɛ kuän kulɛ jek thi̱n kiɛ bɛ gaat kɛ kulɛ rɔm kɛ kɛ. Lɛl jɛ lɔ wä muɔ̱cni kɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛy ti kɔn freedom diɛn ɛ yɛn. Tëkdiɛn ɛ yɛn. Ɛn ɣöö bikɛ tëk, ɛn ɣöö bikɛ tëk kɛ freedom rɛy wi̱cdan. Ɛn ɣöö bikɛ gɛɛr, ɛn ɣöö bikɛ lɛt. A gaŋ ɛn ku yɛn kɛ la gaŋ kɛ jɛ. Ci ɣöö bi yɛn kulɛ mi näŋ ni kɛ. Moc yɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t. Moc yɛn kɛ lo̱c. Kɛ can ɛn ti kɔn. Bi yɛn lɛ mi thiec ni duɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Kä kɛ nɛy ti ci lɛt kä kumɛ. Thilɛ kɛ position kä kumɛ. Tin dee raan duɔ̱ɔ̱r kulɛ jek thi̱n. Thilɛ kɛ ji̱ ma̱a̱ridiɛn ti te raar ti dee raan jɔɔkdä kɛ bɛ jiɔk i̱ nyɛ ŋuŋu i̱ ca gaat kä däk ɛlɔ̱ŋ. Ŋäth raan i̱ mɔtɔr ɛn gɛɛrɛ. Ŋäth raan i̱ ba jac ɛn gɛɛrɛ. Ɛ jɛn bɛ mi tɔɔt kulɛ jek ɛ jɛn bɛ tëk bɛ kulɛ lɛr. Kɔ tëk lɛr jɛ kɛ ti tuanɛ. Ci yɛn kulɛ jek ni kɛ lɛ ɣöö nɛnɛ ku yɛlɛ näk ni kɛ ku yɛlɛ duɔ̱ny ni kɛ kɛ ɣöö thilɛ kɛ buɔ̱m kä thilɛ kɛ luaŋ. Mi ci raan ɛ dee ji̱ kɛn ɣöö cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛ yio̱w tin cɛ kulɛ buut kɛ kɛ. Rɛy ca̱ŋ ba män ni kɛ yɛ nyɔk. Wa ci ma yɛn ti yɛn kɛ dee kɛ cuäär. Ca yɛ dee ciɛn thin nɔmɔ. Ni jɛn puɔ̱ny kuäärun mi kui̱c jɛ ɛn go̱o̱n ɛnɛ kɛn police ni tin te under. Police ni te piny den ɣöö tëëk ti jek ti lät kɛn kɛ community. Bi nɛy lat kɔn nɛy diaal tin kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ gat bi rɔɔdɛ jiɛc bɛ wä nɛnɛ cuɔ̱cɛ ti nɛy thi̱n ɛn ɛmɛ nɛnɛ tet kä police ni Gambɛl. Kɛ ɣöö yɔ ba go̱o̱r ba yiɛn kɛ ɣöö wecdun thilɛ freedom right. Thilɛ freedom, thilɛ jɛ, thilɛ freedom. Te ni na rɛy thok lokä nɛy diaal. Thilɛ ram lat tëkdɛ, thilɛ ram lat feeling dɛ. Ba i̱ käp. Ɛ cuɔ̱c ɛmɛ naan mɛn cä wä nɛn kä kä. Ɛ cuɔ̱c ɛn cuɔ̱c ɛ cuɔ̱c. Leave them alone. Ɛ cuɔ̱c ɛn cuɔ̱c ɛmɛn cä wä nɛn kä gaat tin jäl kɛ ba jac ni tin ku business ni lɛ run. Kɛnɛ tin jäl kɛ mɔtɔr ɛ cuɔ̱c ɛn cuɔ̱c. Ɛ yak ɛmɛ naan ci ram mi nuäär mi ce̱tkɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Ci dee duäc kä ci dee kɔm ala jiök. Riwdiɛn diaal tekɛ kɛ loc, riwdiɛn diaal bec lɔcdiɛn because of you guys, yɛn police ni Gambɛl. Ko ci yɛn kɛ moc buɔt, ko duec yɛn kɛ. Wäär kɛn cäŋ däär. Dhen wä dee yɛn la̱th ni wudun kɛnɛ diaal in töl kɛ duel kɛ wäär. Dhen wä dee yɛn la̱th ni wudun kɛnɛ diaal in cua̱th kɛ na. Cuäär Gambɛl in cua̱th kɛ na kä töl kɛ duel kɛ wäär. Ɛmɛni cäŋ däär kuäl kɛn. Dhen wä dee yɛn la̱th ni wudun thi̱n, ɛn wä dee yɛn a guic ɛn ɣöö nɛnɛ. Tiɛk ɛmɛ ba nööŋ di. Duec yɛn innocent ni. Te go̱o̱r raan ni tëk. Ɛ bec. Te go̱o̱r raan ni kuän ɛ bec. Lɛl jɛ lɛ wä duec ni kɛ wi̱i̱ car. Lɛl jɛ lɛ moc ni kɛ buɔ̱ɔ̱t. Yɛn kɛ for no reason. Kɛ wä ka̱n jɛ moc yio̱w. Guys. Guys. Ci tëk mi gɔaa. Kɔn guic nɛy ni jɛ ni ɣöö nɛnɛ dee nɛy yɛ la̱ny, dee nɛy tëkda, dee nɛy la̱ny kä kumɛ mɛn ku nɛy lɛ guic, kä ku nɛy lɛ yiɛn, kä ku tëkda lɛ guic. Dhen ɣöö nɛnɛ bi yɛn kulɛ wä naŋ ni mɛn tɔɔdɛ te tet käda ku nɛy kɛ la ka̱m yɛ. Ciɛ kumɛ, ca cɔl kumɛ. Ca cɔl kumɛ. Kä mi ɛ lo̱w Ethiopia, nɛy diaal ŋa̱ckiɛ lo̱w Ethiopia, ɛŋu lɛ rɔɔdɛ thi̱n? Kä mi kɛ ŋuɔ̱t nuäärä, thilɛ mi ciet kɛ jɛn ɛmɛ. Kä mi wä wiaa lo̱w Western world, kiɛ ŋuɔ̱t Western world, dee naŋ rɛy yɛn diaal. Thilɛ police mi dee te raar kä yɛ. Kɛ ɣöö mini pa̱nykun pa̱ny ciɛn bi lät kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lät yɛn kɛ ɣöö ŋak ŋak wec ca yɛn kɛ ɣöö nɛmɛ i̱ gat waydä nɛmɛ i̱ raan thok duëël ɛmɛ. Ci jɛn dee wec yɛn kɛ jɛ. A cäŋ jɛn ɛn nyɔɔŋ nyuɔn mi cä duɔ̱ɔ̱r dui̱rɛ te kä cä nɛɛrä wä jek. Cɛ dee go̱r in wä bɛ duerä bɛ la̱th wi̱i̱dä. Kɛ ɣöö tëëk kä big position ɛmɔ bɛ gaŋ kɛ duer mi cä dui̱r. I̱ kɛ ɣöö ɣän yɛ nyiman. That's bullshit, guys. Ciɛ mi gua̱a̱n ɛmɔ. La duer in ci raan ɛ dui̱r ba dhil ka̱mɛ ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ ce̱tkɛ min lot ŋuɔ̱tdɛ. Ɛ jɛn kol a ŋuɔ̱t kɛ jɛ mɔ. Ca bi mi woc i̱ ko̱n ɛnɛ i̱ guur i̱ te i̱ käp gua̱a̱mɛ nɛnɛ bɛ duer wi̱i̱ bɛ wä bath i̱ ko̱n ɛnɛ te thiek kɛ buɔ̱m. Ala ram thil raan, thilɛ ram kɛɛr kɛ jɛ. Thilɛ ram nuŋni kɛ bɛrɛ. Ko ŋa. Can mi thil raan. Thilɛ ram bi cuŋ kɛ jɛ. Yɛn wi̱i̱ a cuŋ kɛ nɛy ti bi yɛn wä cuɔ̱ŋ jɔɔk nɛn ti la̱t ni duer. Nɔmɔ gui yɛn ɛ bä ɛ yɛn kɛ yɛn kumɛ. Kumɛ la cuŋ jɔɔk ram mi la̱t ni cuɔ̱ŋ. Ram mi la̱t ni duer la ja yɛn kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö mɛ kääpɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ ɣöö gat ma lät ni gat waydä nyaadä. A cäŋ jɛn gua̱a̱r nyuɔn ba̱ny kääp Ethiopia te right now. Mi tëëk mi cɔk la̱t la duer ma dee yɛn. Ɛŋu? I̱ ɣöö ci ɛn nya nyuɔn ba̱ny ca dee yɛn. Kä ŋuɔ̱t ɛn kualɛ liŋ kiɛ man kɔ̱ wec lɛ luɔth kɛ jɛ ja̱a̱n ni kä. Ala gaat kɔn cikɛ cuuc. Doctor Gatluak Ruɔ̱n. Bi yɛn lɛ la bä mä bi yɛn lɛ ja̱ rɛy ɣelä kä. Riɛk rɛy ɣelä kä Gambɛl. Ci bi tini yɛn 24/7. Kä meeting ni ci bi tini yɛn 24/7. Duel kun ni ci bi tini yɛn 24/7. Ɛn ɣöö ci yɛn jäl rɛy ɣelä kä mɛ lɛ rɔɔdɛ ŋu. Li̱w na. Pi̱w ca li̱w. Nɛy tin ku yɛn kɔlɔ guic ɛn ɣöö bikɛ bo̱o̱t kɛ yɛ ruun. Nɛy tin kualɛ cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy tin bo̱o̱ cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl i̱ ruun. Kɔ̱m kɛ kɛ ɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱m. Kɛn ti thil luɔt tini ti yɛn ka guic lo̱o̱ kɛ cam tini. I̱ thilɛ kɛ lua̱ŋ. But ɛ kɛn wee tekɛ lua̱ŋ yɔɔ mi ci election wä cɛ jɔɔc. Kä guak kɔm kɛ kɛ thi̱n wɛr kɛn cäŋ däär ɛ police ni kun thilɛ ram ti tension ɛ thi̱n. Kä yɔm wä guay election wä ben ba wä ɛ nɛy diaal vote. Ɛ kɛn ti jäl kɛ ba judge ni ɛ kɛn nɛy ti wä vote. Ɛ kɛn ti jäl kɛ motor tin kɔm yɛn kɛ wɛr kɛn cäŋ däär thilɛ ran freedom rɛy buc ca dap thi̱n kä ca pi̱th thi̱n thilɛ freedom ti thi̱n. Ɛ wec ɛ mith ɛ ŋu la wec kä ji̱. Ɛ la kumɛ la guic ni riɛk nath. Thilɛ kumɛ la ruam kɛ ni jɛ. Thilɛ kumɛ mi kula naŋ ni tin tuani. Tin ku car rɔm kɛ kɛ ɛ ba kuäŋ ni kɛ thok dɛ nyɔk. Ɛ corrupt. Corruption mɛ lɛl jɛnɛ. Naŋ ni kä police ni kun kɛn yal ci corrupt. Luɔcɛ jɛ jɔk ɛn wec ja tet kä cuäärä. Cuäär Gambɛl ci kɛn wec ci kɛn ɛ käp ɛ ci kɛn ɛ gäk. Ɛ ci kɛn thap lak dɛ la̱th thi̱n. Luɔcɛ jɛ jɔk tet kä cuäärä a luɔc tet kädun. Mi raan mi kɛ yɛn kumɛ. Mi kɛ yɛn kumɛ puc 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 ɛ ci yɛn ŋuɔ̱t tin ti yɛ rɛydiɛn kä lɛtdiɛn kɛ kɛ ɛ ci yɛn kɛ liŋ. Ɛ te luc ɛ wec a luny jɔk a luny tet kädun. Ala those paper ti rɔm yɛn kɛ ti la sign ni yɛn kɛ kɛ. Ci kɛn wec bä gaŋ. Bi yɛn ti wi̱i̱ kɔam ni kun. Bi yɛn ti kä position ni kun. But buɔ̱m wec kɛɛliw tëë tet kä cuäärä. Bi yɛn ti wi̱i̱ kɔam ni kun. Bi yɛn nyieny wi̱i̱ kɔam ni kun, bi yɛn nyieny kä position ni kun. But ɛn buɔ̱m wec kɛnɛ lua̱ŋ wec kɛɛliw tëë tet kä cuäärä. Kä wec mi ca käp ɛ cuäär. Ɛ ci muak kumɛ. It's done. Ɛ cäŋ bi yɛl ɛ jal bä kɛ thɔr bi yɛl ɛ tokɔ. Ɛ cäŋ bi yɛl ɛ jal bä rɛy ro̱o̱ni kɛ ro̱o̱ni ti ca tɛth. Kä thilɛ buɔ̱m wec thilɛ jɛ tet kädun. Ce̱tkɛ mëë tet ɛ cuäärä Gambɛl ɛ kɛn kääp wec tɔ̱nä. Gambɛl ɛ cɛ dak. Mac ji̱ mɛ cäŋ däär. Cäŋ däär ɛ bo̱r ɛ buɔyɛ. Kä dee yɛn wä ŋot yɛn kɛ yɛn kumä. Wecdun mi mac kɛ yɛ cuäär kɛ cäŋ däär. But ɛn min ŋa̱cä kiɛ min cä wä guic ɛ gua̱a̱k kɛ kɛn 4 weeks tëë ci wäk. Cuäär. Police ni cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ cuäär. Cäŋ yɛn bi yɛn ɛ denied. Ɛn mëë cä kɛ wä nɛn behavior diɛn. Kiɛ ciaŋ tekɛ kɛ kɛn police ni Gambɛl kɛ ciaŋ cuäärä min cä kɛ lath gua̱a̱k kɛl. Kɛ ciɛ man kɛɛl ti jäl kɛɛl. Kɛ ciɛ man kɛɛl ti jäl kɛɛl. Leave those kids alone. Palä kɛ lɔr. Ɛ kɛ jäl rɛy wecdiɛn. kɛ business diɛn lät rɛy wi̱i̱diɛn. Guɛcä ni mɛn dee lia̱a̱ nööŋ kä kɛ. Guɛcä ni ba jac ɛ ka̱n register. Guɛcä ni motor ɛ thil registration ɔ. Guɛcä ni motor ɛn ci involve kä car accident. Ka̱n ɛ la̱t kä ca la̱th wi̱i̱ car. Tɔ̱tɔ̱ ni ɛ jɛ la la̱t kumä, kumä la guɛcä ni mɛn näk na. Mɛn cuuc na, mɛn ŋɔ̱ɔ̱k na. Thilɛ kumä kulɛ wi̱i̱ a man rɔɔdɛ. Ba kulɛ rɔm ni jɛ la gat. Thilɛ jɛ. Nɔmɔ ci tek mi gɔaa. Ji̱n kuäär polisni. Go̱rɛ waŋdu bi naŋ kä nɛy tin kulɛ käp. Kä go̱rɛ yɛn kuäär Gambɛl diaal dee raan dee yɛl a jal kɛ cokun. Ɛ bi raan a lɛ tuɔk ni kä New Land dan. Wee ni kä Kuthaba. Kiɛ wee ni kä, a tuɔk ni kä New Land dan. A wä. A wä ni kä Nyɔŋɔrɔ ni bɛ jäl kɛ cok bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ tɛ tet kädä walɛ cɛ tɛ tet kädä. Ala kuäär la jäl kɛ cok. But guess what? The reason ci ɛn jäl kɛ cok kun mɛn thilɛ yɛ freedom. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛn ɣöö di ala wec tɛ tet kä cuäärä. Kua pɛl bɛr ti ɛ lɔr. Pua̱nykun ɛ cɛk yɛn nuääri. Thilɛ yɛ mal. Kɛ ɣöö yɛn ciɛ rɔ ŋäth. Ciɛ rɔ ŋäth. A duŋ yɛ lɛl a jälɛ rɛy wi̱cdan dee yɛn a ŋa̱c cuɛn te wä a ŋu rɔɔdhɔ. Kä ni pa̱ny police ni tin duec gaat wi̱c car wä ni cari. Dee yɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö a cuɔ̱c mi ni̱ni min cieŋ. Kɛ nɛy tin cuc ti rɔm ni gaatkiɛn. I̱ kɛ ɣöö lɛt kɛn ɛn ɣöö bi raan ba jac ni te kɛn ka tuɔk ni kɛ run naŋ tuɔk raan ni kɛ 6. 12 hour a day kiɛ 14 hour a day ti gär. Riwdiɛn diaal la nyɛn kuɔn ni dee raan cam. Kɛn yio̱w ti raan but ɛ kɛ rɛy ca̱ŋ ɛ bɛc bɛc raan ba lɔ ka̱m ni kɛ police. I̱ koc cɛ lar i̱ ci na ret kɛ car mɛ. Yɛn police ni lar ɛ car in ba, mɛn ba ja̱ny ni gɛr kɛ jɛ. Car in ci yɛn rial kä mɛn ci yɛn tɛth, mɛn ba ja̱ny ni kɛnɛ motor bikɛ jal kɛ jɛ, ɛ car mith. Lat jɛ gaat. Ci gaat cuc tet kädun. Gaat cikɛ cuc. Innocent people cikɛ cuc. Cikɛ cuc tet kädun. Larɛ jɛ ɛn car ɛn ba, mɛn ba ja̱ny ni jal thin kiɛ motor. Larɛ jɛ nɛy. Larɛ jɛ innocent boys. Tin te däm däm wäär kɛnɛ cäŋ däär ɛn ɣöö bi raan tëkdɛ. Bi raan rialikä te dhän ɣöö dee wä kual raan. Wala go̱r yɛn ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn mat kä cuäär kɔ̱kiɛn. Tin ci tëkdiɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ bi raan wä li̱w. Jɔ cuäärä. Ala gaat kɔn yɛn cɛn ka bɛl ɛlɔ̱ŋ kɛn cuäärä, kɛn cuäärä in töl kɛ duel. Cɛn ka bɛl ɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi thuɔ̱k. Ti kɔn dee yɛn ŋi̱eecni kɛ la deny. Kumɛ la kääp ni kɛ kɛn i̱ diaal ɛn guic ala ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. La ŋi̱i̱cä ni kɛ. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ mo̱o̱k kɛn ɛlɔ̱ŋ tomorrow. Please, palä kɛ innocent ti kɔn. Ɛ kä gir a lɔr rɛy wecdiɛn. Ɛ kä jäl a lɔr rɛy wecdiɛn. Guɛcɛ ni mɛn dee kɛ näk. Cuarɛ guic ni mɛn go̱o̱r yɛn ɛ bi yɛn ɛ cam kä kɛ. Guɛcɛ ni mɛn dee kɛ näk. Cuarɛ guic ni mɛn go̱o̱r yɛn ɛ bi yɛn ɛ cam kä kɛ. Nɔmɔ ci kumɛ. Kɛ ɣöö ri̱wdun diaal yɛn police Gambɛl guic yɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn ŋuak jek kä innocent people. Tin cuc wäär kɛnɛ cäŋ däär. Tin lät kä ba ja̱cni kɛnɛ motor. Ɛ jɛn gua̱a̱c ci yɛn buɔ̱mdun ci yɛn ɛ la̱th thi̱n. A wä ciek i̱ cu ruac inɔnɔ. Ɛn yɛn kä ɛn dee yɛn. Ci rɔ dee yɛn thi̱n puc. I̱ kɛ ɣöö cä lar in ɣöö ji̱n la thiecni yɛn in ɣöö go̱r yɛn mi dee yɛn ɛ cam. Period. Then ɣöö ba dɔm ni na ci na jäl kä road kualɛ lat di. Then kä mi ŋa̱c yɛn ɣöö nɛnɛ ci na bi mi jal kä road kiɛ ci motor ci kɛ bi jal kä road. Ɛŋu tath kɛ car kɛ jɛ mɔ kä dee kɛ cu päl. Thilɛ car mi dee lɛ tɛth. Dee kɛ cu pak bä mɛ kɛ rɛy nhial i̱ cikɛn dee lɛ jal. Dee rɛ cu pak bä mɛ ni kɛn kua̱r meeting i̱ cikɛn dee lɛ wä thi̱n. Ko̱mi thilɛ car. Yɛn wä yɛn a jiäk yɛn police ni Gambɛl. Ciɛn guɔ gɔw. Wä yɛn a jiäk ɛŋu a pɛr yɛn kɛ kɛn cueer in ci wec däk. Wä yɛn a jiäk ciɛn guɔ gɔw. Kuäärun bä ruac kɛ jɛ. Kä bä nyuɔth evidence ni kɛ ta̱a̱ kɛ evidence ni ti cä gua̱r, ta̱a̱ kɛ video ni ti cä naŋ. Lo̱k ni bä ciötkun lat kɛ cä ciötkun gua̱r piny ni ɛ cäŋ ɛ dan. Dɔɔp yɛn ɛ baaŋ ci na jäl kɛ car mɛ ŋu ci na jäl kɛ jɛ mɔ. Mi ni cuɛ ɛn ap ni jiök nɛ muɔcɛ nɛ yio̱w la, yio̱w ŋu kä yio̱w lanyä yɛn a cɔl i̱ Mister wala Miss ŋu. Kä duŋ ci raan cu thiec ni jɛ nyɔk nyuɔn a go̱o̱n ɛ yio̱w te nɛ ku mith kɛ. Period. Then wä bi raan lɛ muc ni jɛ ruak ruak ti ŋuan a tɔni. Ko jɛn i̱ guic jɛ tëëk kɛ buɔ̱m mi tëëk kɛ ka̱a̱k ni duäc jɛ dual an ca duac kɛ dual. Ɛ ci ku yɛr i̱. Ti ram kɛ ka̱a̱k dee duël. Kä ti ram kɛ buɔ̱m dee duël. Cuarɛ guic ni wä mɛ rɔm yɛn mɛc. Ɛ kä ti yɛn kɛ ka̱a̱k ni police ni nɛ wä bi yɛn innocent people bi yɛn kɛ cɛŋ jiɛk. Nɛ dee tha luaŋ, nɛ dee tha buɔ̱m. Ɛn wä bi yɛn kɛ yak ɛn wä nɛ ti yɛn kɛ ko ti yɛn kɛ buɔ̱m. Buɔ̱mdun bɛ kɛ kula wä yak. Kä mi di yɛn kɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛŋu mɛ cɛ wä thɔny kui̱c ɛmɛ kä bɛr ɛŋu ci yɛn wi̱t wi̱dun lä thi̱n. Mɛ dee yɛn min a buɔ̱m ɔ kɛ gaat te lɛn business diɛn wecdiɛn. Ala wec a wec a wec a wec ko̱o̱di. Ɛŋu mi ɛn wec a kä yɛ. Wec mɛ lotdɛ. Ɛn ɣöö bi ja̱r rɛy malä. Bi ja̱l wecdu kɛ lɔr. A lɔr thilɛ ram bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi tekɛ freedom. Kɛ ɣöö mi ti kɛ freedom rɛy wecɛn kuulɛ ja̱l thi̱n kiɛ wecɛn kula wecdu. Ɛ cäŋ thilɛ kuän mi camɛ bi dhök. Mi ti kɛ freedom. Ba thilɛ kɛ freedom kɛn nyiŋ tɔ kɔn. Thilɛ kɛ duac kɛn kɛ kɔm kɛn kɛ la bɛl. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ buɔ̱m mi bi raan wä nhiam ɛ bɛ wä göny. Cäŋ raan bä wee nhiam mi yɔ wee göny ba wä yɔr i̱ jɛ rɛy jɛ nyɔk. Kɛ ɣöö thilɛ wat mi te nhiam. Ala tiek mɔ gɛrɛ ji̱ yɛn police ni Gambɛl. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö dee raan raan thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r raan a thiec a gɔaa kä ba ka̱mä. Kɛ ŋuak ci kɛ rɔm. Ba den ɣöö bi yɛn ŋuak kulɛ thiec kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ku yɛn la näk ni kɛ näk yɛn kɛ kɛ duec. Ciɛ mi gɔaa. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Yɛn ca yɛ la̱th nhiamdan wä bi yɛn riɛkda guic. Ca yɛ la̱th nhiamdan wä bi yɛn lia̱a̱da nɛn. Ca yɛ la̱th nhiamdan wä bi yɛn nɛy gaŋ kɛ mi dee nɛy näk. Dhɛn wä nɛnɛ bi yɛn kulɛ mi näk ni bi yɛn nɛy kulɛ mi näk ala yɛn. Mi ŋi̱c rɔ a ji̱n police. Ɛ ca i̱ ka̱m guɔ̱ɔ̱r mɔ kiɛ ca i̱ tha̱a̱ny ɛ gua̱a̱m ɛn ɣöö bi lɛth thi̱n. Guic ji̱n mɛn bia näk. Ci muac yourself. Guic ji̱n mɛn bia näk. Ɛ jɛ la yiëë, ɛ jɛn jɛ la la̱t mɔ. Ci muac ɣöö nɛnɛ bi yɛn ɛ min läth kä kɔn ɔ ri thiec yɛn ɛ kɛ yio̱w. That's corruption. Ko te cäŋ ci raan duɔ̱ɔ̱r lɛl kɛ duer, ci raan lɛl kɛ duer. Yɔ ba wä la̱th raan kä kɔn ba mɔ yio̱w tɔ̱tɔt ba raan jiök i̱ yɛla ba kulɛ lɛn ni di ram mɔ mɔ. Guys, ba kulɛ lɛn ni di ɛn nyɔɔ nyuɔn ɛ te mi ca wä kɛp kɛ mɔtɔr. Ɛ ca kɛp kɛ jɛ. Ɛ kɛn yɛn. Yɔ bä yɛl ram kɛl gekä bä tet ɛ wä moc kɛ tɔ̱tɔt bɛ jiök ni yɛla. Bä kulɛ lɛn ni di kɛ mistake ɛn ku yɛn ɛn mɛn ku yɛn ɛ la kɛp kɛ jɛ. Mi lɛl ɛ la wä gum ni yɛ thin. Mistake ɔm bä kulɛ lɛn ni di kɛ jɛ. Kä wec bɛ rɔɔdɛ gɛr di. Kɛ ɣöö nɛy diaal i̱ ba cu gum ni yɛ. Bi thuɔ̱k cu thil. Kä thuɔ̱k mi cɛ pɛn kä kumɛ, kumɛ is done. Ala puɔ̱ny kumɛ mi cɛ ŋuɔ̱t ɛn kulɛ yiɛn guic mi cɛ tul. Cɛ thuɔ̱k thil kumɛ mi ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn i̱ jiök yɛ lo̱o̱th. Jäl yɛn kɛ paper ni kun ɛ. Tha̱a̱ŋ yɛn position ni kun tin go̱r yɛn ɛ bi raan ku thi̱n ɛ. But ala wec cɛ tet tet kädun. Yes, bi yɛ riaŋ nhial thɔŋ mi, but wec cɛ tet tet kädun. Wec te tet kä cuäär Gambɛl. Please, guys. Ala ŋuɔ̱t tin kuay yɛ la kuany kɛ kɛ ɛn ɣöö bi yɛn te nhiamda, ɛn ɣöö bi yɛn riɛkda guic. Liɛŋɛ kɛ kä luɔc ɛ duel gɔ̱rkä. Kɔn ci nɛy bi rɔm ni yɛ kɔn police ni Gambɛl ci nɛy bi rɔm ni yɛ cikɛ yɛn gaat kä nɛy. Bi yɛn guic ni tëkda, bi yɛn guic ni min näk nɛy, bi yɛn guic ni min cuuc nɛy. Bi yɛn guic ni situation ɛn ti nɛy rɛydɛ. Cikɛ yɛn gaat kä nɛy ci nɛy yɛ bi rɔm. Please kua stop ni walɛ. Ɛn run cäŋ kɛ wä Gambɛl raan a thiec mi tëëk mi jiök a nyɔk wä gɔ̱ŋ go̱o̱r yio̱w lany bä kamä. But raan a cɛ threat kɛ power dɛ. Ɛ ɣöö bɛ kulɛ lath bä kulɛ moc. Mëë jɛn ɛ kɔn ɛ jɛ cɛ rëëdɛ cɛ jɔn yiɛnä. Cɛ jɔ mi ŋuɔ̱t kä yɛ bä wä jek yɛn Ethiopian government. Ɛn ɣöö yɛn am ni läth kä kɔn nɔr ba na jiök bia piny, bia piny. Ciɛn kä mi yɛn bi yɛn wä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ kä bi yɛn yio̱w yuɔr piny. Please. Guɛcɛ ni mi di̱i̱t mi te wecdun. Guɛcɛ ni kɔak tin di̱t tin kuny na kɛ cäŋ däär kä Gambɛl. Tension dun a ci tekä nɛy kɔn innocent ni tini. Tension dun ci te thin. A te kä min kuayɛ lathin min kuayɛ lɛ cɔl kɛ yɛn ɛ kɛ yɛn ga̱a̱ŋ nath. Guɛcɛ ni wec. Wec ɛŋu go̱o̱r län ni thin ɔ. Tension dun wä thin lath ni jɛ thin. Kɛn ɣöö kumɛ ca lɛ ŋuɔ̱t tet kädun kumɛ dun ca naŋ ɛ cuäär. Kumɛ dun ca tet ɛ cuäär. Leave nɛy tɔ̱ni alone. Innocent tin go̱o̱r kɛn mi cam kɛnɛ. Cuarɛ lɛ wä tɛŋ ni nyin tin kiɛn cuarɛ kɛ tɛŋ ni piny lo̱ ba yɛ kulɛ rɔm kɛ. Cɛ gua̱a̱n ɛmɔ. So yɛn luɔc wi̱dun kä min ca yɛ cual thi̱n kiɛ min ca yɛ la̱th thi̱n ɛn ɣöö bi yɛn a la̱t. Ci mua wä nɛnɛ ba rɔm ni yɛ. Ɛ innocent people tin thil luaŋ kä thil buɔ̱m. Yio̱k kɛn i̱ kɛn kɛ la̱t. Kɛ cäŋ däär kɛ lo̱ bi yɛl min tɛ̈ŋ ni kɛ piny tetdä diɛn. Kä mi lo̱k yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ ja̱a̱r ɛ ca̱ri. Kɛn ca̱ri kua kä ɛ duel la̱th kɛ thi̱n. Bɛ thil ca̱r mi bi mɔtɔr lɛ ja̱a̱l thi̱n kiɛ ba jac. Na cu nyuur ɛ math. Kä mi ci jɛn ɛnɔnɔ kä jäl. Guic jɛn mɛn dee kɛ näk. Ɛ kä jäl ɛ lɔr. Ɛ kä gaat kɛn lätdä kä. Ɛ kä ba ja̱c ni kɛn ɛ kɛn kä gɛr. Kɛ ba ja̱c ni ti wurɔ ni kä jɛn, ni kä jɛn Gambɛla mɛn daan ci kɛn ɛ ku yiëër ɛn kula bum thin. Wec mi tɔt, wec mi tɔt mi dee, mi thilɛ cuär dee rɛk kɛ gua̱a̱th tɔt wec Gambɛla daan. Gua̱a̱th tɔt. Thilɛ cuär mi dee kac. Dee kä käp kɛn diaal. Ɛ wec mi tɔt mɛn dhal na. Wil kärɔ kɛ jɛn dal kocɛ daan kɛ New Land. Thilɛ gua̱a̱r diɛn wä kɛ thi̱n gölä. Ɛ jɛn gua̱a̱r kua na drop thi̱n. Ba yuɔr kä Baro, ba yuɔr kä dal koc. Ɛ kä jäl a lɔr. Ɛ kä business kiɛn la̱a̱t. Gaat ber ma tuuk kɛn wecdiɛn kui̱c mi. Gër kɛn 24/7 kä thilɛ ram ŋa̱a̱kɛ. Kä thilɛ ram dueckɛ. A ca employ bär in wen ɛn ɛ bi yɛn ŋa mi duec rɛy ɣälä kä nuɔrä. Ci bär yɛ bär ci kɛn yɛ employ wen ɛn nakä kɛ kɛn innocent nuɔrä te kɔn tin cuc. Te rɔm ni gaat kiɛn ɛ bɛ ji̱n ɛnɛ. Ca employ kɛ. Kɔn yɛn mɛ cɛ kui̱c bär gër kɛ ma wädär. Mɛn dee yɛn ɛ guic a ram mi jäl kɛ wädär. Yeah, that's fine. Dɔ̱ŋ mɔ dee yɛn ɛ duec dee yɛn ɛ lɛt. Dee yɛn ɛ lɛt. Yɛn bä ci yɛn a lɛl kɔn ɛ thiec yɛn ɛ duec yɛn a kɛ tap. Lo̱k ni wee ca inɛn wi̱i̱ cal. Ba i̱ käp ba i̱ duec. Ku yɛl a go̱o̱ri nɛy tin thil, nɛy ti la innocent ni. But criminal ni tin di̱t, tin töl kɛ duel kä nak kɛ nak, kä cuɔth kɛ nak kɛ cäŋ däär. Ciɛn kɛ käp. Lo̱k kɛ ni ka da̱r rɛw ti jäl wä ni kɛn dhɔriɛn bakɛ duec, bakɛ duec bakɛ pal ithin. Ɛ kum mi teri kum ni mɔ. Ɛŋu ciɛn guic ni duɔɔpɛ nɛy tin la criminal, nɛy tin jäl kɛ te mɔth muɔth. Yes, ti yɛn kɛ right ni wä yɛn kɛ duec. But cu ram mi la ruɔn ɛnɛ ni gua̱a̱th dhɔr nyuŋ ŋuŋ a kiɛ gua̱a̱th gua̱a̱th mɛn ɛnɛ. Dua̱cɛ bä. Cuarɛ jɛ nɔŋ kä nuɔri ɛn kuam kɛ ŋa̱t ni ɛ buny. Kɛ federal police ni tin kuam kɛ nuɔri kɛ jɛ. Cuarɛ jɛ nɔŋ yɛn police ni nuɔri. Please. Bä ruac kɛ kuäärun. Ca tal pundɛ. Bä ruac kɛ kuäärun. Ɛn ɣöö la̱tdun cɛ wä guɔ. Ala la̱tdun ci yɛn yio̱w mat kɔɔrä. Ci yɛn gaŋ ni nɛy, kä ci yɛn ti ni nɛy, kä ci yɛn guic ni mɛn bi nɛy näk, kä ci yɛn nɛn ni mɛn no̱o̱ŋ nɛy duer. Ci business rɔɔdɛ mat kɔɔr. Kumɛ kä. Leave them alone. Ɛ kä gaat kiɛ rɔm. Ɛ kä mani kiɛ rɔm. Ɛ kä guani kiɛ rɔm. Rɛy cuc kä diɛn ɛn gär kɛ thi̱n wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ ba ja̱cni kɛnɛ mɔtɔri. Thilɛ ram mi näk kɛnɛ. Kä thilɛ ram mi ci kɛnɛ yiɛth. Kä ci kɛn nyieeny kɛ kumä. Go̱rɛ nɛy ti nyieeny kɛ kumä. Go̱rɛ nɛy ti nyuɔn kumä. Nɛy tɔ̱nɛ kɛ innocent people ɛ kɛ gärɛ math. Guicɛ ni kɛ kɛ mɛn dee kɛ näk. Kumɛ la guicɛ ni mɛn dee raan näk. Kumɛ la guicɛ ni mɛn dee riɛk nööŋ wec. Thilɛ kumɛ mi kual rɔm ni jɛ. Thilɛ jɛ. Kumɛ la rɔm ni nɛy ti cuc. Dee yɛn kärɔm yɛn. Kumɛ la rɔm ni nɛy ti cuc. Ci kumɛ cɛ buɔ̱mdɔ cɛ kulɛ bia nyuthɛ innocent ni. Ɛn buɔ̱m ɛn kualɛ ka̱m ɛn bɛ wec kulɛ gaŋ kɛ jɛ bɛ kulɛ wä duenyni innocent people bɛ kulɛ wä duenyni. Nɛy ti thil lua̱ŋ. Kä kɛ ɣöö tëëkɛ buɔ̱m. Ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ. Ɣöö tëëkɛ guɔ̱r. Ci kumɛ. Ci kumɛ. Please. Ɛ kä lɛt a lɔr. Yes. Ŋuak ci kɛ rɔm. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri bi thiec kä dämuɔr thiecɛ. But cu thiec kɛ ɣöö bi duäc. Cu thiec kɛ ɣöö bi dɔp. Moc yɛn na kɛ ti ci te kä low. Ci kɛn te kä ŋuɔ̱t tin ku yɛn lɛ cieŋ kɛ kɛ. Ci yɛn ŋuɔ̱tkun ci yɛn kɛ mi gɔ̱r wi̱c car. Ti ci kumɛ mi di̱i̱t cɛ kɛ ŋäc. Kä cikɛ jiɛn kä kumɛ mi di̱i̱t. Ci yɛn kɛ mi jɛ wi̱c car ci yɛn kɛ gɔ̱r ci yɛn kɛ lath kɛ pay panikun. Ku yɛn innocent ku yɛn kɛ scammer kɛ kɛ. Ci right. Cien mi di̱i̱t jathin. Cien mi di̱i̱t jathin. Kɛ kɛn gaat nyin tuanɛ kɔn cien kɛ moc loc. Ti kɛ kɛn diaal loc kiɛn diaal bɛckɛ. Kɛ ɣöö kɛ ti cɛ gak thi̱n kɛ dual. Ci raan tëkdɛ lat kɛ ɣöö yɔ guic ɛ ba yiɛn. Mi kɛn ben kɛ raar even tëë tha̱a̱ŋkiɛn ti ci yɛn kɛ näk. Ti kɛn yɛn kɛ ŋa̱c ni kɛ ɣöö ca raan duec ca wä clinic kɛ ɣöö ka̱n ɛ treat ca TB ca bɛc luaac ci li̱w. Kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ mi moc kɛ freedom mi tɔɔt ɛ jiɔk kɛ bia raar bia lat ɛ min cuc yɛ. Dee nɛy ti ŋuan ɛ lat ɛ min cuc kɛ. But kɛ ɣöö thilɛ kɛ freedom. Ni ɣän ɛ tɛm ta̱a̱ Gambɛl diɛ ɣän dee go̱r gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n wa yiɛn. Kɛ ɣöö ca lar ca polis ni Gambɛl kä ca rɔm cikɛ gaat. Pekɛ ɛ cäŋ kɛ ɛ kɛn yɛn nɛy tin kuɔ pal bä. Even ruac Kuɔth cɛ lar ni ɣöö pekɛ cuarɛ na gɔny kɛ cak cak. Pekɛ kɛ kok in ca ka̱m ni yɛ. Pekɛ kɛ min ci kumɛ jɛ lar ni ɣöö bɛ tax dɛ bɛ jek. Kɛ ɣöö yɛn ri̱wdun diaal wee duel Kuɔth. Ri̱wdun diaal kɛ 7 days. Ri̱wdun diaal kɛ Protestant. Ɛ yɛn ɛ wä duel Kuɔth kɛ Sunday kɛ tha̱a̱ŋkun ɛ wä duel Kuɔth kɛ Saturday. Ɛ yɛn a kuɛn Bible mɔ kä liŋ yɛn ɛ. Ɛn ɣöö cuarɛ naath gɔny kɛ cak cak pekɛ kok in ca ka̱m ni yɛ. Ala ŋuɔ̱t in ca ka̱m ni yɛ. Ɛ jɛn bi yɛn ɛ min jac kɛ jɛ mɔ kiɛ jɛn bi yɛn ɛ min yuuth ɔ. Yɛn police ni Gambɛl gɔny yɛn a kɛ cak cak. Kä naŋ yɛn ŋuak kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ti yɛn kɛ buɔ̱m. Tet kɛ innocent people. Ala buɔ̱mdun ci kumɛdun i̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ wiaa luɔcɛ jɛ innocent people tin ci rɔɔdiɛn luäŋ. Wal wiaa wä nyunh buɔ̱mdu wä nyunh inɛy tin cuc. Ca jakä nɔ kumɛdun. Ɛn ɣöö wä liak rɔɔdu kɛ ɣöö ci moc guɔ̱r. Wä dueny na kɛ ɣöö ti kɛ guɔ̱r. Wä dueny na kɛ ɣöö nɛnɛ ti kɛ big position. Wä cieŋ kɛ kɛn ti thil luɔt. Can ti kɔn ti thil luɔt. Wä cieŋ kɛ jiäk kɛ ɣöö ci moc buɔ̱m. Leave them alone. Cuarɛ kɛ moc buɔ̱ɔ̱t ciɛn kɛ bi naŋ rɛy duel wal. Ciɛn kɛ bi wä treat. Kä ciɛn gaatkiɛn bi rɔm. Kä ciɛn manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn ciɛn kɛ bi rɔm. Ciɛn kɛ bi moc kuän. Leave them alone. Ɛ kä lɛt kɛ mal rɛy wecdiɛn. Ɛ kä tekɛ freedom. Ram mi gär kɛ motor a gär kɛ motor. As long mɛn dee yɛn ciɛk ni kɛ ram jäl kɛ mac. That's it. Jäl a kumɛ ja guic. Mi jälɛ kɛ motor bi yɛn moc, bi yɛn check. Ɛŋu ko kɛrɛ mi tëë mɔ rɔmɛ. Ɛ jɛn ɛ kumɛ ja guic ɛn ɛmɔ. Ki ram jäl kɛ ba jac bi yɛn ba jac dɛ bi yɛn ɛ check. Mi tëëkɛ ti mɔ muɔth ti thi̱n bi yɛn kɛ käm raar kɛ ɛ jɛn la lat kumɛ. Car mi lo̱k yɛn wee bi nɛ jalä kɛ muɔlä kɛ nyɔk kɛ muɔlä kɛ. Muɔlä kɛ mi lo̱k yɛn wee bi nɛ jalä kɛ car. Muɔlä kɛ muɔcɛ gua̱thkiɛn, muɔcɛ kɛ gua̱th, muɔcɛ kɛ tec. Bi na lo̱c jäl kɛ cok. Kɛ ɣöö Gambɛl back in the day jɛ na kɛ cok. Ci turuk ben, ci rɛk ben, ci gua̱th diaal cikɛ thia̱k jalä kɛ ba ja̱ny kɛnɛ motor mi cikɛ ku jiääk. Ɛ cikɛ bi lɛ jal kɛ wi̱c car ɛ kulɛ yɛ lɛ ŋa̱c. Ga̱a̱kɛ jɛ car. Muɔcɛ jɛ duël. Bi ram mi jal kɛ ciökä. Mi ci buɔ̱mdun lɛ mi jɔɔc thi̱n nɔnɔ. Päl yɛn ɣöö ca wi̱c naŋ cuäär ce̱tkädun. Ca naŋ tini yɛn kɔɔr position nikun ca naŋ a wi̱c ca take over. Thin kɛ tam thɛŋ kui̱ mɛn mi cɛ tämɛ ŋuɔ̱t ɛ tet kä cuääri. Ni yɛn a freedom mi dhɛ dee raan a lar ni wä dee te wecdɛ thilɛ yɛ freedom. Riwdun diaal yɛn official Gambɛl tin ni yɛn kɔɔr tɛɛli. Wec mi ni yɛn kua̱r kɛ kɔɔr tɛɛli. Ci raan kurɛ relax ɛ bɛ ciötdɛ ku kuat wee duëlɛ. Ci raan relax ɛ bɛ kulɛ jek ni wä wec ɛ wecdi. Bi kuäär kulɛ ŋa̱c kuäär wee kuäär di. Min cieŋ yɛn ɛ hotel ɛ ci wä thilɛ security mi gɔaa. Ɛ ci wä ŋäc yɛn ɛn ɣöö wec ca naŋ cuäär. Jäl cuäär wäär kɛn cäŋ däär. Thilɛ raan kum mi dee nɛn ɛ yil mi dee tëk lɛ guic ɛn ɣöö tëk nɛn ɛ teni wecdä. Teni yɛn kä position ni kun guic raan ɣöö ba woc guic raan ɣöö ba ŋɔak ba gat gua̱a̱l ɛn woc ba lath gua̱a̱dɛ. Teni yɛn cärkun kɛn diaal teni kɛn wi̱i̱ kɔm nikun. Gambɛl yɛ tëë ni kɛ puɔl dit la na kuny ni cäŋ däär mi pɛn rɛy puɔl näkɛ ni ji̱. Ci wi̱dun te kä ɣöö nɛnɛ däbal. Ci wi̱dun te kä ɣöö dee yɛn wecdun lat. Teni wi̱dun kä position ni kɔm ni. Mi ci thiek nɛɛni te kɔn tin innocent mi ci kɛ thil luɔt. Mɔ election wä ben cuar a kɛ ci vote. Ɣän kui̱ yɛn the reason raan vote kɛ jɛ. Raan vote kɛ kuäär mɔ. Gaŋ a tëkdä kä ti̱i̱dɛ jɛ. A jɛn bä kul vote kɛ jɛ mɔ. Kɛ thilɛ kɛ luɔt kä yɛ. Cuarɛ kɛ lɛ go̱o̱r tomorrow ni ɣöö bikɛ lɛ wä bo̱o̱t kɛ yɛ. Kɛ ci kanɛ ti thil luɔt duec yɛn kɛ cäŋ yɛn kɛ jiäk. Teni gaadɛ räp räp nɛnɛ kä rɛy community diɛn mi dee kɛ jal lɔr. Kɔɔt kɛn rɔ jälä kɛn kɛ kɔn nɔr, jälä kɛn kɛ kɔn nɔr, kɛn ti kulɛ rial, kɛn ti kulɛ lɛn kɛn. Ɛ cikɛ la many, ɛ cikɛ la many ni na kɛ cäŋ däär lɛn kɛn. Min dee kulɛ lo̱k thin ŋu kä lat dee jɛn ti kɛn a. Nɛy diaal lɛn a lat jɛn tëk na min dee kulɛ lo̱k thin ŋu. Kɛ gaat ti lɛn kɛn. Kɛn kɛn lɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ duel lɛ wä tul. Ce̱tkɛ group ɛ ti thi̱n min tul duel. Kä waŋ na kɛ cäŋ däär kä yieth na. Ɛn cɛ kulɛ kään kä di. Puɔ̱nydɛ cɛ kään kä di kɛ kɛn 2 week tëë cɛ wä naŋ kä Gambɛl cɛ kään kä di ɛn ɣöö la bi̱em kɛ ni gua̱a̱ ci cuɔth kɛ jɛ dee ŋa̱cni ɣän ca tɛth kɛ yio̱w. Guic kɛn gua̱a̱th la mak a li ɣöö guɔ̱r kä ɣä, guic kɛn gua̱a̱th ɛn dee puɔ̱n kä kiɛ everything di tek kä ɣä dee kä naŋ. Jɛn ɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ mal mi te rɛy wec kä thilɛ gɔɔy mi te rɛy wec kä thilɛ mi dee raan rɔɔdɛ liak kä jɛ. Kɛ ɣöö kum mi ca käp ɛ cuäär cɛ dan. Cɛ thuɔ̱k. Ci raan jäl. Ɛ lo̱o̱ mi cä wä kac raar bä kulɛ jal kɛ na. Thilɛ freedom. Mi dee jal kä ruaadä. Wec ɛ kualɛ dap thi̱n, wec ɛ kualɛ pi̱i̱ thi̱n, wec ɛ kualɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö dee jal kä ruaadä, dee lɛ jal kä ruaadä, dee rɛ laath. Ce̱tkɛ min raan ɛ laath. Gambɛl ɛ laath na thi̱n. Laath na thi̱n. Thil ram laath. Kɛ ɣöö ca käp ɛ cuäär. Ɛn cä kɛn kä ŋuan. Aduŋ lɛ la wä dee la wä cä la wä dɛm ni kɛ cäŋ däär, cäŋ däär. Bi tha̱a̱ŋ kiɛn la pɛl ɔ nyɔɔ nyuɔn mɔ cuarɛ jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mɛ la na luäk kä community. Ɛ lo̱o̱ luäk dämɛ tɔɔt ɛmɛ cuarɛ lɔ wä jek lo̱o̱ lɛl kɛ päl kɛ näk kɛ jɛ. Komi cikɛ iPhone 17 ɛn kɛnɛ tet kädä. Lɔcdiɛn ca baŋ. Kɛn a guic ɛ lo̱o̱ ɛ jɛn pek pek kä mi ci raan ɛ jek. Kä kɛ tet ɛ mi thɛ luɔt. A kä rua luäk ni tet ɛ nyɔk nyuɔn ba̱ny ni mɔ cuarɛ jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ma luäk ɛ community. Kiɛ ba yɔt kä ba jiök cu bakɔ gua̱a̱mɛ yɔ. Ti gaat dɛŋ thin. Kä nɛy tin thil ŋu. Nɛy tin thil mi lät kɛn kä community kiɛ nɛy tin caŋ kä community nɛy tin can nɛy tin cuc. Yes, naŋ kɛ nyin kiɛn kä nak kä. Kä ram mi dee kɛ kula gaŋ ɛ jɛn ji̱n la police. Kiɛ ɛ jɛn ji̱n min kula kumɛ. Ram mi dee tëk nɛɛni tɔ̱ni gaŋ ɛ jɛn ji̱n. But ci wä man rɔɔd kɔr cuäär. Ram ji̱ kɛɛl kɛ cuäär. Please, police ni kɛ bɛ lɛɛrɔ ni kɛ jɛn ji̱ kumɛ. Ti guic ni tëk da ɛ ci mɔ a tëk dun. Ti guic ni riɛk ɛn dee nɛ jek ɛ ci mɔ a riɛk dun. Jɛn in kuay la nhiam dak jɛ. Ɛn ɣöö bi yɛn tëkda guic. A la tëkda ca la tet kädun. Bat ɛn walɛ ca mi la̱t ni jɛ tet kä ɣöö bi yɛn kɛ näk kɛ duec. Ka ti nyin tuani. Gär kɛ kɛ ba jac ni wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ ɣöö thilɛ kɛ lät tɛ kɔ̱kiɛn ti jiäk kɛn kɛ. Lɛl jɛn la wä, lɛl jɛn la wä naŋ ni kɛ kɔɔr lätnikiɛn tin thilɛ luɔt mi jiäk kɛn thin. Ca yɛ bi rɔm, thilɛ kum mi la rɔm kɛ. Cikɛ yɛn gaat. Ca yɛ bi rɔm. Kumɛ dun ɛn moc yɛ kɛ pek yio̱o̱nikun tin kääp yɛn kɛ pek thi̱n. Mi tëëkɛ mi thiec raan as raan nuäär kiɛ mi tëëkɛ mi go̱o̱ri bi lim lim ni jɛ. Then ɣöö bi näk ni jɛ kɛ duec. Kɛ ɣöö bi yio̱w kulɛ naŋ tet kädɛ. Cɛ gua̱a̱. Nyuɔth jɛ ɣöö ŋuɔ̱t ti yɛ rɛydɛ kiɛ ŋuɔ̱t tin yiɛn yɛ kɛn yɛn ɛ liŋ. Ŋuɔ̱t in ɣöö dee yɛn ruc kä training again. Dee yɛn ŋuɔ̱t tin yiɛn kumɛ kiɛ tin käp kumɛ dee yɛn kɔ gɔ̱r ɛ gua̱a̱. Go̱r yɛn ɣöö bi ri̱wdun bi loc duɔl gɔ̱r kɔ bi yɛn ŋuɔ̱t bi yɛn kɔ wä thiec bi yɛn kɔ gɔ̱r bi ŋun ɣöö ji̱n police ɛŋu lot ɛmɔ. Cɛ lot ni ɣöö nɛnɛ bi buɔ̱mdu mɛn ca yɛ kulɛ wä ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛ bi kulɛ mɛn kam innocent. Even Australia mi ji̱n kuäär dee ni kiɛ ji̱n police mi ca ŋi̱eec. A bi buɔ̱mdu bi kulɛ mi nyuɔth innocent people la ja yɛn kɛ. Kɛ buɔ̱m mɔ ca juŋ ji̱ bi kɔ wä näk kɛ nɛy tin kulɛ gaŋ jiök kɛ ni ji̱ wir ɛn buɔ̱m mɔ ci nɛy kämi. Wä lɛni nɛy tin cuc. Nɛy tin cuc bi kɔ wä gaŋ. Nɛy tin bath kɛ cuŋkiɛn ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn bi cuɔ̱ɔ̱ŋ raan bi wä ka̱m raan. Ba thilɛ police ni Gambɛl cikɛ cuŋ käm na. La cuŋ jek raan ɛn ɣöö bi kɔk ni kɛ yio̱w. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ jek. Kä mi ji̱n can mi thil duɔ̱ɔ̱r ba i̱ mat kɛɛl kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ ɣöö thil i̱ duɔ̱ɔ̱r. Please, ɛ ciɛn mi jiääk. Ɛ ciɛn mi jiääk. Ɛ ciɛn mi jiääk, ɛ ciɛn mi jiääk, please. Police ni Gambɛl. Yɛn police ni Gambɛl, ɛ ciɛn mi jiääk. Ɛn ɣöö kɔk nɛy yɛ. Kɔakɛ cuŋ kɛ yio̱w. Kɔakɛ duer bä kɛ yio̱w. Ɛ cäŋ ɛ duer mi ci dui̱r bi kɔk kɛ yio̱w ba i̱ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Buɔ̱mdun ɛ näkä. Luaŋdun ɛ näkä. Yɛn ɛn dee yɛn community dun dee yɛn yiɛn kɛ jɛ ja̱ näkä. Nhök ɛn kula nhök nɛɛnikun ja̱ näkä. Kä tëk ɛn kula kɛ tëk. Ɛn kulɛ tëk lɛ jɛ kä yɛ. Ja̱ näkä. Please. Palä kɛ lɔr kɛn gaat ɛ tɔn. Ɛ kä gɛ rɛy wecdiɛn. Ɛ kä jɛ rɛy wecdiɛn. Ɛ kä business kiɛn läät. Thilɛ yio̱w kumɛ ti kɛn gɔɔ kual ti kuɛn business kiɛn la läät ɛ kä mɛn dee yɛn gɔɔ kulɛ duäc. Thilɛ position ni kun ti ca yɛ wä woc thi̱n ni wä ba kɛ kulɛ la̱th thi̱n kɛn innocent ni tɔ̱tɔ̱ni. Mɛn dee yɛn gɔɔ kulɛ duäc. Cuarɛ kɛ kɔm ciɛ jɛn kɛ na ti ce̱tkɛ yɛ. Riɛmdun. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ ji̱ ɛmɛ kɔ̱ɔ̱m i̱ la jiath ɔ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ ji̱. Ɛ gat mi ci daap. Ɛmɛ kɔ̱ɔ̱m i̱ la jiath ɔ. Mɛ guic ji̱ ji̱n i̱ thilɛ luaŋ. You never know tomorrow. Kä te guic yɛn kɛ la te thil luɔt run tomorrow. Dee raan wä gua̱a̱m dɔ̱diɛn ci raan dee mi ŋa̱c ɛn ɣöö dee rɔ luäk jek thi̱n kä dɔ̱ŋ dee yɛ wä jek kä jɛ run. Pa̱a̱r na. Cuarɛ can ti thil luɔt cuarɛ kɛ guic ɛn ɣöö candiɛn ni ca jɛn forever. Ki ɣöö thilɛ kɛ buɔ̱m ca jɛn forever. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ loc kä kuny. You never know tomorrow. Ala buɔ̱mdun mi te yɛn kɛ buɔ̱m rietdɛ ni wi̱cdun cuäär Gambɛl. Mi te yɛn kɛ buɔ̱m as yɛn government kiɛ kɛ yɛn kumɛ rietdɛ wi̱cdun cuäär Gambɛl. Wec ca käp. Wecdun ca käp ɛ cuäär. Nɛy ti luɔth kä Gambɛl kɛ cuäär Gambɛl kɛn tin käp wec kä kɛ nɛy ti luɔth. Don't waste your time kɛ innocent people ti rɔm ni gaatkiɛn kɛnɛ manikiɛn. Wec yɛn ti tɔɔt tin ku kɛn kɛ lɛ duan kɛ bikɛ gaatkiɛn rɔm kɛnɛ manikiɛn lɛl wä ka̱m ni kɛ yɛ. Yɛn police ni ba yɛ rɔm yɛn kɛ yɛn gaat. Ciɛ ruac mi gɔaa. Ɛn ɛmɔ jɛn lueek yɛ kɛ jɛ. Ɛ mu wä raan ɛ wä denied ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ jɛ. Tha̱a̱ kɛ evidence. Bä kɛ post. Bä kɛ lam nhial. Tha̱a̱ kɛ video ni. Bi tin lät jɛn kɛ biɛn ɛ kulɛ nɛn kɛ waŋdun. Ɛn ɣöö ciɛ ni too far. Kɛ ɣöö ciɛn go̱r ɛ thuɔ̱k. Go̱r yɛn ɛ corruption. Leave them alone. Ala gua̱a̱dun tëë rɛy Bible kä. Yɛn police ni kiɛ kumɛ wiaa kuën a gua̱a̱r lot yɛ. Wiaa kuën kä Jɔ̱ɔ̱n bi yɛn a wä jek thi̱n ɛn ɣöö ca na käp kɛ buɔ̱m. Ɛn ɣöö ca na käp kɛ buɔ̱m. Wiaa kä Jɔ̱ɔ̱n bi yɛn a jek thi̱n bi yɛn a kuën. Be careful. A gaat cieŋ lɔr rɛy wec Gambɛl ɛn cieŋ kɛn thi̱n. Cuarɛ kɛ lɛ näk kä cuarɛ kɛ lɛ näk a duec kɛ ɣöö go̱r yɛn ŋuak kä kɛ. Ɛ cäŋ bä Gambɛl run bä life bä lat. Kɛ ɣöö cä the time. Kɛnɛ ri̱wdun ŋuan yɛn a yiëth. Ji̱n nyɛ ɣɔ̱k mi ci mi te ji̱n mi ci lɛ la bi live ɣɔn ɛnɛ kɛ ɣöö kumɛ cua nyimaar. Kumɛ Gambɛl kuany jɛ thok duël gua̱a̱r ɛnɛ. Mi dee yɛn kulɛ mi ciöl ɛ kumɛ cua nyimaar kiɛ kumɛ da kuany jɛ thok duël a. Thilɛ mi dee ben bɛ live. Ca kuany thok duël a. Yes, cua nyimaar, cua nyimaar, but mi ta̱a̱ kɛ mi cä nɛn dee bɛ live.